Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Los Channel SDNBAD. Kali ini aku akan menunjukkan caranya welding atau mengelas flange, SGP flange dan SGP reduser. Oke ya, kita ikuti caranya. Jangan lupa like, share, and subscribe biar channel ini tambah berkembang ya. Karena saya tanpa kalian bukan apa-apa. Oke, kita ikuti ya.
Alhamdulillah, akhirnya selesai juga guys, dan ini hasilnya. Oke, jadi di sini ketika kita mewelding harus betul-betul rapat, nggak boleh bocor, karena ini buat laluan air ya. Jadi nanti dari atas ini pipe 6 inci dan kaki pump di bawah adalah 4 inci. Oke, mantap ya guys. Oke, sekian dan terima kasih video kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap guys.